Alors, Mansell croit qu'Hamilton peut gagner un championnat à 39 ans. Pour lui, l'âge, ça serait pas un problème, apparemment. Et à 40 ans, d'ailleurs, en 2025, il aura 40 ans. Et Mansell a gagné son titre à 39 ans, hein, du coup, effectivement. Et il n'y a pas que lui, d'ailleurs. Tout est listé ici, mais bon, c'était d'autres époques, ça, encore une fois, voilà. À l'époque, les pilotes âgés, ça courait les rues, au final. Mansell, qui avait 39 ans lorsqu'il a remporté le titre avec Williams en 92, pense que l'âge n'est pas du tout un facteur important pour Lewis Hamilton. La motivation, en revanche, l'est, comme le prouve encore Fernando Alonso à 42 ans. Les gens disent que Lewis est désormais trop vieux à 39 ans. Non, j'ai gagné mon championnat à 39 ans et j'aurais pu continuer. Mais la politique s'en est mêlée. Mais Lewis est motivé. Il lui reste plusieurs, voire beaucoup d'années. Je pense que c'est tout simplement fantastique. Lewis peut le faire. Mais je suis sûr que Max fera tout ce qu'il peut pour l'arrêter. Je suis sûr que Ferrari, cette année prochaine, fera tout ce qu'elle peut pour l'arrêter. Mais je pense que nous avons encore une grande saison de Formule 1 à venir. Il semble certainement que nous allons avoir une passionnante en 2025. Bah, j'espère, oui, que ce ne sera pas une purge 2024 comme 2023 a été, qu'on soit un peu plus hypé pour 2025. Parce que s'il faut encore se taper un 2023 bis, l'année va être longue. L'année va être très longue encore. Surtout vu les annonces qui sont tombées pour 2025. Ça va être encore plus long d'attendre la prochaine saison. Mon Dieu. Bon, après, je suis d'accord avec Mansell. Hein. Je pense que là, il est encore affûté, il est encore motivé. C'est pas une question d'âge hein, pour Lewis. Il peut encore aller à 43-44 facile. Bon, après, par contre, il va falloir quand même se poser la question d'arrêter au bout d'un moment, quoi. Mais il pourra pousser jusqu'à 2026, voire 2027 facile. Après, faudra voir quand même. Après, faudra voir s'il a encore le niveau. Allez, ciao.